Siyaphuhlisa siphethe nguqu siyalima sigweba indlala. Botani mawethu namkelekile kwindaba zika Dr Dar. Kukho intshukumo ezincumisayo ezenziwa ngurhulumente wephondo kwicandelo lokulinywa kweziqhamo zasebusika. Iphondo lase-Eastern Cape libekele bucala isixamali ukuphucula iziseko zophuhliso ezisetyenziswa kwimveliso ye-orenji kunye nezinye iziqhamo. Umphathiswa kwisebe lophuhliso lwamaphandle nenguqu kwezolimo kweli phondo uthi le yenye yentshukumo zokubeka eli phondo kwinqwanqwa eliphezulu ehlabathini kokuphathelene nemveliso yeziqhamo zasebusika. Kuza kuhlaziywa indlela zokwanjiswa kwezi ziqhamo kuquka nokusiwa kwazo kumazwe angaphandle, ukugcinwa kwazo kunye nezinga lemveliso. Umphathiswa wephondo uzingomba isifuba ngezi ntshukumo eqinisekisa ukuba oku kuzawukwenza i-Eastern Cape ihambe phambili ekuveliseni nasekuthumeleni ezi ziqhamo kumazwe angaphandle. The department and the CRDA will partner with black citrus producers through a legally binding agreement that includes funding provisions for maintaining orchards, infrastructure, equipment, adoption of technology, and expanding production and exploring new market opportunities in Africa, China, and Middle East. To enhance their competitiveness, the department will consider establishing new pack shed and nurseries, both in Langrove and Mpofu training centers for local citrus producers. Isebe uDr Dar lithabatha amanyathelo okuxuma ezolimo kweli phondo. Umphathiswa unkosikazi Nonceba Khontsiwe ubhengeze iphulo lentsebenziswano namaziko ezimali ophuhliso i-Development Finance Institutions ngolwasemzini. Injongo kukuxhasa amafama asakhasayo antsundu ekusekeni indawo zokugcina ukondla nokunakekela imfuyo ethengiswayo ngentlanganisela yamaqela amancinci amafama emfuyo, ezithili kunye neemalike zenyama ebomvu. Injongo zelinyathelo kukumisela nokugxininisa kwinkqubo eziza kumelana neemfuno zemveliso ndawonye neenkonzo kubathengi ze kwenzela uqilima icandelo lezolimo kweli phondo ukuqinisekisa impumelelo yezindawo zokunakekela imfuyo. Eli sebe liza kumisela iinkqubo zemveliso zokutya kwempahla ukuzinkozo. Oku kuza kwenza lula imveliso yokutya kwemfuyo, ngaloo ndlela kuphuculwe imveliso yezolimo jikelele ephondweni. In this term, we'll partner with the development finance institutions to support black farmers in establishing commercial feedlots through district clusters and feed aggregators to secure commercial scale at both production and processing. There's a strategy sokuba si-establish i-feedlots apha ephondweni. Sizayidisrupta i-system. Asizuphinde silahle amathole wethu siwase kwi-abato sibhatalwe amaxabiso aphansi. Sizayowaxhelisa xa kwixabiso loba axhelwe ibuye la carcass siyi-process. Sikwazi uba sibe nee-outlets ezandawo ke kufana nee-butchery njalo njalo ezizezethu. Then sizawukwazi ke ngokuba i-reflecte apha ephondweni i-processing yenkomo zephondo. Umphathiswa wesebe uDr Dar e-Eastern Cape unkosikazi Nonceba Khontsiwe ubhengeze isicwangciso sokuxuma ezolimo nokuvulwa kwamathuba engqesho. Eli phulo liquka ingqokelela yemihlaba yoluntu isetyenziselwa ezorhwebo, kugxininiswa kukutya okuzinkozo, imfuyo nezityalo ezinengeniso ephezulu. uDr Dar uza kusebenzisana namafama engingqi, iinkokheli zomthonyama, oomasipala nabatyalizimali ukuphucula imveliso yezolimo nako konke okuphathelene nayo. Iinjongo zeli phulo lentsebenziswano kukuphuhlisa isakhono secandelo lezolimo kweli phondo, kukhuthazwe uhlumo ze kuxhotyiswe noluntu ngezakhono zokuziphucula. Our irrigation schemes are underutilized due to poor infrastructure, community conflicts, and lack of investments. The department, therefore, through partnership with the Office of the Premier, Treasury, and National Treasury, World Bank, and other groups, are currently developing an infrastructure business plan to revitalize 10 irrigation schemes with estimated amount of 3 billion. Our approach to commercializing the irrigation schemes is to repurpose SRDA to act as a trade and business aggregator for all the different commodities such as dairy,
vegetable, grain, loosened in the form of offtake agreements with landowners or producers to create products for both domestic and export. Ukulima oku into endiye ndayiqaphela apha kuko ngokwendleko zezimali ityabula kakhulu epokothweni. So ngoko luncedo oluluza norhulumente luyasivuyisa kakhulu singamafama. Ithethe ukuthi lonto leyo akunyanzelekanga ukuba masihambe siye koGoli koKapa nakoTheku njalo njalo siyofuna imisebenzi. Ithethe ukuthi siyakwazi uzenzela imisebenzi kwezi ndawo sihleli kuzo. And xa sisenza ngolhlobo iye ivule amathuba emisebenzi nakubanye abantu abatsha nabanye abantu abahleli abangasebenziyo. Of which ke lonto leyo iyenzeka. Urhulumente wephondo lase-Eastern Cape uthabatha amanyathelo ukuxuma imveliso yezolimo. uDr Dar ubhengeze isicwangciso esimbaxa sokuhlaziya elicandelo ngoqeqesho kwezolimo, uphuhliso lwezakhono, utyalo-mali kwiziseko zophuhliso namaziko okusetyenziswa koomatshini nezinye izixhobo zale mihla. Injongo ephambili kukuseka isicwangciso esiluqilima sokulolela ulutsha kwizikhundla ezingundoqo kwezolimo. In the 24-25 financial year, the department aims to finish about 123 agricultural infrastructure projects benefiting 1,975 smallholder farmers, creating 553 job opportunities. Endo ndiyithandile but because ndibawela nam to give back to the community, unikeza abantu ukwazi into yobana create more job opportunities for abantu, as we know that unemployment rate as a South Africa iphezulu kakhulu. So abantu bakuthi ezilalini, some of them akhange babe nayo inyaba yobana bakwazi ukuya esikolweni. So by this you are trying by all means into yokubana ubeke isonke etafileni nakumakhaya angakwaziyo okanye amakhaya angathathi intweni. Ikhwelo lityala mawethu, masibhinqele phezulu sihambe siyokulima. Ndinithanda nonke emakhaya.